Tere, mina olen Rita ja teie ees on kokasaade Rita köök. Täna kutsusin ma meile külla legendaarse Vladislav Goršetsi ja loomulikult räägime me sellest, kuidas teha hõrgutavaid kalaroogasid. Ja miks üldse kala sööma peab? Palun mulle 2 ilusat kohafileed. Ja, need on väga head. Tere, Pia! Mis kohvi sa meile täna valmistad? Täna on siis minuga kaasa võetud meie pere kõige uuem liige Pedro Veloso kohv, mis tuleb meile otse Brasiiliast ja võtsin sellele kõige lihtsama valmistamismeetodi ehk presskannu. Tegemist on siis kohviga, mis on meieni jõudnud otse Brasiiliast, sellesama härra Pedro Veloso istandusest ja pakis on siis meil heleda röstiga kohv, mis on juba ette ära jahvatatud ja tuleb välja kaaluda meil kusagil 60–70 grammi kohvipuru. Ennem kindlasti tuleb vesi ka soenema panna, ehk siis kindlasti presskannu valmistamise põhjal tuleb vältida seda, et palad 100-kraadise vee sinna peale. Võtsin täna meiega kaasa siis Fellow Clara presskannu, mis siis on topeltseintega, ehk siis hoiab selle kohvi sul hommikuse pannkoogi valmistamise ajal eriti kaua, eriti soojana, aga kindlasti õige temperatuuri juures. Paneme siis täna Harju keskmise 65 grammi ja tuleb siis meile siia 1 liiter kuuma vett peale. Sa ütlesid, et see ei ole 100 kraadi. Mitu kraadi see vesi on, mida sa praegu peale kallad kohvile? Praegusel hetkel minu veekeedukann laseb veel minna kuni 95 kraadini ja kui keegi terane pani tähele, siis läks mul ka taimer käima. Ehk siis meil on tarvis, et see tõmmis tõmbaks kusagil 2-3 minutit ja siis võtame selle segamispulga, segame kooriku ilusasti läbi ja kestab veel eriti tubli olla, võtab supilusikaga selle ilusa kahvekreema kihi pealt ära. Ehk siis rahulikult läheb otsik peale ja lükkad presskannu lõpuni vähehaaval alla. Et kindlasti mitte täiesti põhja, seepärast siis hakkad juba välja pressima neid mõrkjaid maitsenüansse kohvist, ehk siis ideaalis võiks olla niimoodi, et on meil kohvipuru põhjas ja siis sõela ja kohvipuru vahele jääb selline paari sentimeetrine vahe, et kui on klaasist, siis on ilus näha endal, aga siin sa juba tunnetad, et hakkab natukene raskemaks minema. Ja siis tuleb tassid võtta ja saabki juba kohvi serveerida. Väga hea! Pia, kui ma nüüd tahaksin siia kohvi peale ikkagi natukese valget ka, mis sa mulle soovitaksid? No kui valikus oleks, siis võtaks kas farmi täispiima või 2,5 piima, sellepärast ma kardan, et kohvikuur muudab selle maitse natukene liiga piimaseks. Et me tahaks sellel kohvil tuua välja siis seda mõnusat pähklist maitsenüanssi ja see tuleb esile selle piimaga kõige paremini. Vau! Ma tunnen sarapuu pähkli maitset siin. Uskumatu. Aitäh, Pia, sulle. Ma pühin oma presskannult tolmu pealt ära ja ma usun, et kõik vaatajad teevad seda samamoodi. Super, aitäh! Saatekülalisele hakkame nüüd kohe tegema pannkooke, aga need ei olegi pannkoogid, vaid see on üks terve suur ahjuplaaditäis pannkooki. Ja Vladislavile loomulikult ei mingit maasikamoosi, vaid kalaga. Ma panen ahju sooja 225 kraadi ja hakkan tegema tainast. Munad kaussi lahti. Mulle meeldib ikka kõik muna kätte saada, nii et ma käin sõrmega veel kõik need koopad üle. Siis klopime munad lahti. Ja hakkame lisama jahu ja siis hakkame lisama piima. Täispiima kasutan ma sellepärast siin, et täispiima maitse ongi täidlasem ja maitseküllasem
ja panemegi nüüd nii, et jälle vaheldumisi. Nii on pannkoogitainast kõige mõnusam teha, et vedelik ja jahu vaheldumisi, siis ei tule neid suuri tükke. See ahju pannkook on pärit Soomest. Tavaliselt nad panevad sinna suhkrut ka ja söövad magusa moosiga. Aga mulle meeldib see hoopiski rohkem õrnsoola lõhega ja suhkru ma jätan välja sellest tainast. Ahju pannkoogi eelis on see, et sa teed korraga suure koguse tainast, toidad ära terve seltskonna ilma pliidi ees pannihaaval pannkooke küpsetamata, viskad ahju, unustad 25 minutiks. Et kui ma tahan teha ühe sügava ahju pannitäie, siis lähebki terve liiter piima meil siia ära ja 3 muna ja 6 detsiliitrit jahu. Nüüd võtan ma ahju panni ja me paneme või ahju sulama. 50 grammi võid. Või on nüüd sulanud, plaadi välja. Ma keerutan natukese, et kogu plaadi põhi oleks võiga kaetud ja valame selle või tainasse. Nüüd ma segan selle lihtsalt läbi siin. Selline ahjus või sulatamine annab väga hea karamelli maitse sellele tainale juurde. Ja nüüd valame selle lihtsalt otse ahjuplaadile. Ja ahju. Ahjus võiks pannkook olla umbes 25 minutit, aga see kõik sõltub tegelikult sinu ahju kuumusest. Hakkab piiluma juba mingi 15-18 minuti pealt. Muuseas, kui te panete pannuka ahju, siis ärge mingil juhul enne ahjust lahti tehke, kui ta on juba ilusti pruun. Muidu te lasete kõik need ilusad õhumullid, mis on kerkinud, kokku vajuda. Kuni pannukas on ahjus, teeme kiirelt toorjuustu sidrunikreemi õrnsoola lõhe ja pannukate juurde. Panen siis toorjuustu siia ja lasen ainult kergelt, kõige madalamal kiirusel. Ja nüüd paneme siia juurde pool pakki vahukoort, eli 2 detsiliitrit. Ja siis vuristame selle ühtlaseks vahuks. Nii. Maitsestame soolaga, sidrunikoore ja mahlaga, paneme musta pipart ja tilli. Nii lihtne see ongi. Taevake, kui ilus ta on. Tere, Rita! Tere, Vladislav! No, Tere! Milline rõõm! No, näed, lasid mind ka enda kööki niimoodi. Eks ole ju. Mida sa teed siin? Ma tegin sulle hiigelsuure pannuka, mis on muide Soome pannkook, kalasõprade lemmik. Sihuke pannkook. Jah. Ma kohe serveerin sulle ilusti selle. Aga kas ma tohin sulle ennem kohvi tuua? Jah, paluks küll, jah. Ma toon. Ütle mulle, kas... Piimaga. Tuleb piimaga. Kurra, ma olen igasuguseid tein tilgastanud piimast ja hapupiimast ja pärmist ja pannkooki. Sihukest pole küll näinud. Nii, nüüd tõstame peale, mis ma sulle värskelt tegin, on sihuke valge mögin. Sihuke valge mögin on sidrunitoorjuustu kreem. See sobima küll. See on väga mõnus selline mahlane. On hea, jah. Ja siis me teeme sellised ilusad lõheroosid sulle siia peale. Eks ole ju? Ega pool söömist toimubki ju silmadega. See on täitsa kena vaadata sihuke juba. Ütseme? Jah, lähme kallale. Eks lähme kallale. Lähme kallale. Alliteratsioon ja puha. Igal hommikul võiks olla peale. Selle pannkoogi kahanemise kiirusest on näha ka tema maitsus. Need on võrdelused.
tundub, et kõik eestlased armastavad osta ühe lõhefilee ja selle lihtsalt ahju visata. Ja meie Vladislaviga mõtlesime, et aga näitaks hoopis midagi muud, et kuidas hoopis toorest kalast. Jah, teeme seda, et meil on siin selline ilus suur lõhefilee. Lõhe on seda maitsvad, mida suurem. Me teeme temast kõigepealt carpaccio, et tohib valmistada ilma läbi külmutamata ja ilma kuumutamata kasvatuskalu, lõhet forelli ja siinka. Neid Euroliidus on lubatud, teised tuleb läbi külmutada, et ei tuleks parasiite ega mingit muud hullu asja. Nii, sina teed nüüd siia kastme, eks ole, just. Selleks pigista siia pool sidrunit. Nii. Mahlaks, pane sinna üks tubli sorts õli, mitte liiga palju, soola, suhkurt, pipart, tilli, kõik sega läbi, tee selline kaste. Ja tunde järgi pipart, tilli, soola. Super. Ja mina lõikan siit sellised fileekillukesed ja panen siia taldrikule niimoodi. Ja nagu sul valmis see saab seal see värk, nii võtad pintsli ja pintseldad need üle. Ja mis siis toimub sellega? Kas see on siis toores lõhe seejärel, kui me oleme üle pintseldanud? Vaat, kuivõrd selles koostises on sees sidrunimahl, siis mis toimub? Toimub valkude denaturatsioon ehk keemiline küpsemine ja see kala ei ole enam toores kala, ta on küpsenud kala. Ja siis ma ahkin natuke tilli, eks ole ju? Ja tilli ka tibakene, jah. Kuule, ma jään siin tempos kõvasti alla. Eks ole, tad nii. Tillikest ka ja kahe peale saame hakkama. Nagu naksti. Ja nüüd pole muud, kui pintsel kätte. Ja võõpa üle. No, proog valmis, tehtud. Täiesti uskumatu. Huvitav, kui oleks võtnud nüüd, oleks nii tark olnud, et oleks pannud stopperi käima. Kaua see meil aega võttis. Sisse ja välja hingata ja carpaccio tehtud. Võime seda teha nii palju, kui tahame siit, aga meie jaoks aitab. Meie kahe jaoks aitab, aga ütleme, kui on suurem pere või tulevad sõbrad külla, kas siis võiks nagu pool lõhefileest carpaccioks teha? Võib, aga siis on, vaata nüüd, teda saab ka pikemalt hoida, siis paned vähem sidrunit ja rohkem õli. Sest sidrun küpsetab. Ja siis ta küpseb aeglasemalt, võib sul rahulikult 2-3 tundi oodata. Hakkame ceviche't tegema. Mina siis hakin selle peeneks, eks ole. Sina hakid peeneks ja mina samal ajal hakkan laimimahla pressima. Kuule, meil on siin praegu nii kvaliteetne kalafilee. Aga just, aga kuidas me poes aru saame, et kuidas valida? No, vaata ongi, kui on juba fileeks tõmmatud, siis tuleb meil lihtsalt usaldada kaupmehest. Ja kui kehvasti on tagasi viia jälle, vaadata kuupäeva, üks asju on, mis nagu annab märku, see on selle liha elastsus. Et kui vajutad seda fileed, siis kas jääb lohk sisse või läheb ta välja jälle. Sellel ei jää, nii et kõlbab küll. Sõrmetest ja kaupmehe usaldus. Osta sealt, kust oled saanud korralikku. Mina mürasin siin vahepeal pressida 4 laimi mahla ja segasin juurde granadillipüree. Ta annab hästi head aroomi ja sellise ilusa kollase värvi ka. Nii, siin on sulle sibul. Nii. Ja nüüd paneme kala ka. Jaa, paneme kala ka. Suurepärane. Paneme ta nüüd
külmikusse. 15 minutit reeglina näitab. Eks? Ceviche meil natukese veel tõmbab külmikus. Päris ära ei tõmba. Peaasi, et päris ära ei tõmba. Aga meie hakkame sinuga nüüd pearooga valmistama. Karl Gustav Erik von Mannerheim. Ja selle udupeene kala kõrvale aurutan mina basmati riisi ja ma tahaks sulle näidata, mismoodi seda riisi õigesti aurutada, et see tuleks tõesti niivõrd kohev ja koos kohaga viiks keele alla. Selleks, et riis tuleks hea, peseme maha riisi pinnal oleva tärklise. Liigutame samal ajal, et me saaks seda liigset tärklist siit välja ja peseme ta läbi 3 veest. Ja nüüd oleks hea jätta riis ligunema. Ja reegel on, et 15 minutit kuni 2 tundi ja see vesi võiks olla nii, et kui sa paned käe, siis sa näed, et sa kätt näed vähemalt siit läbi. Siis on juba okei, ei pea rohkem pesema. Jätame 15 minutiks selle siia ligunema. Ja nüüd me kurname selle riisi sõelale. Valame ta potti ja kallame peale 2-kordse koguse vett. Nii et kui meil on 250 grammi riisi, siis me valame peale pool liitrit vett. Vesi peab olema külm. Nüüd on riis valmis selleks, et me võime ta keema panna, millal iganes Vladislav on valmis oma kaladega. No jaa, aga mina seni lugesin siin raamatut, väga hea raamat on, eks ole. Ja siin on üks luuletus, mille on kirjutanud Henno Käo ja see ei ole niisama värss, see on limerik, kellele see midagi muidugi ütleb. Kord kalal, see oli vist koha, oli tuju nii pagana paha, pisut merevett jõi, viimaks sabaga lõi, otsis mõrast siis parema koha. Võt ja selle parema koha on leidnud see koha nüüd meil siin, eks ole, milles on selle koha eripära. Paneeringus. Selles paneeringus kasutame me sellist asja nagu paprikapulbrit. Need tükid me maitsestame nüüd soolaga, eks ole, hõõrume sisse. Teiseks paneme tiba valget pipart. Nüüd läheb meil see paprikapulber mängu veel. Ja siia sobib mitte see terav paprika, vaid see pehmem. Nüüd ma võtan natukese ka soola, et maitsestame selle riisi ära. Panen kaane peale, ta läheb täis kuumusel keema ja siis me keerame selle riisi täiesti miinimumi peale. Ja siis ta haudub nii. Siin peab olema nüüd tähelepanelik, et isegi kui on hirmus kiusatus, ei tohi kaane alla vaadata. Mis siis mina teen? Võtan siit pakikese võid, et ma teen temast siis maitsevõi. Põhiliselt just mädarõigas on see, mis annab seda sefti talle. Nii, nüüd ma segan siia natuke maitse roheliseks seda peterselli, võib ka muud panna. Valmis. Ja kõik. Tehtud. No, Mannerheim teadis, mis on maitsev. Anname tuld. Praaditimise juures, mida ma teen, ma kasutan korraga võid ja õli. Kõik potid pannid, mis me siin saates kasutame, leiad sa samuti Kemossist. Miks ma kasutan korraga võid ja õli? Või on see, mis annab maitset. Või on see rasv, mida me naudime. Aga või üksi läheb tossama. Sellepärast on vaja lisada mingit sellist õli, mille suitsemispunkt on kõrgem. Siin on mul riivsai. Nüüd polegi muud, kui paneerin, aga selles riivsaias võib ka kasutada riivsaia ja jahu segu, eks ole. Kas ma võiks panna nüüd uad keema ka? No, kui sul kohta on siin, siis pane. Klassikaline õpetus on, et mida vähem me teda edasi-tagasi krutime siin panni peal, seda parem. Ja kui sööma hakkame, siis kuumale kalale paneme seda
maitsevõit peale, see sulab seal peal, läheb laiali, annab oma maitse ja võivad. See läheb nagu lepsereega. Tähendab küll, aga kuhu? Eks? Kuhu, hundi suhu. Kas on midagi, mida sa kohe kindlasti kuidagi ei suuda süüa? No vaatame, täna siin midagi sellist on. Vaata, sa panid cevichesse koriandrit, jah? Ja ma ei küsinud su käest. Sorry, eks ole. Ega võib öelda, et inimesed jagunevad laiast laastust need, kes söövad, kellele väga maitseb koriander või kes on tema suhtes ükskõiksed ja on need, kes koriandrit ei salli. Mina kuulun kahjuks nende viimast. See pidi olema geneetiline, ma olen lugenud. Ma teeme sooja enne olgu peale, kui sa nii ütled, vastu tulles televaatajate soovil. Sööme kõigepealt sooja toita. On hõrk, eks ole? Väga rõigas ja või. Kokku see maitsepukett on selline. Oivaline. Päris hea. Koha õrnus. Lihtsalt nii hea. Kas nüüd võtan mina ennast kokku ja maitsen meie kahe eest ka cevichет? Lase ma maitsen ka ikka, tead äkki. No nii. Äkki mulle õnnestub ületada oma koriandri tõrge. Võtame siit mingit chipsi ka ja natuke chillit ja... No, Vladislav. No. Ole meheks, Vladislav. No. Alguses polnud viga, aga see... Siis lõi koriander sisse. Siis lõi koriander sisse, jah. No nii ta on, mis sa teed? No mis sa teed? Ma söön sinu eest ka. Jah, söön minu eest ka. Söön ja kiidan. Meil on veel see esimene eelroog. Maitsemata, eks ole. Tonga. Vau, see on täiesti uskumatult hea. Miks nüüd? Me võime nüüd küll oma tänase kokkamisega tohutult rahul olla. Kas ma võin ära minna? Nii tänulik, et sa tulid. Meil on ka sulle mõned väikesed kingitused. Stockmanni ja Gemossi kinkekaardid. Oi. Ja Coffee People'i kohvi. Ma kohe kallistaksin ka. Ma olen ülitänulik, et sa tulid külla. Aitäh! Aitäh, kallid vaatajad, et olite meiega ja järgmisel nädalal, järgmisel laupäeval räägime mikrobioomist. Selleks, et saaksite meiega koos kukata, võite osta kõik toorained Stockmannist ja Gemossist.